Norok thangnai maso Bangladesh kaisa kotorma student by government rok kaisa class mani nukuna. Tabuk bo Bangla hawo ngi tongjau kha mia simino 90 te 100 jon borok rok thikya. Haika hajora singsaimano kwbangma government ni je job reservation Bangladesh ni amo je Bangla ha sadinung puro joba khaina rokni bagui khatijak tongmani. Amo je Bangladesh ni student rok cancel khaina ni bagui protest khaimani. Apro kwbangma police by student rok bulaikha te kwbangma langma bo choka apro. Tabukhai kwbangma hajar Bangladesh ni borok rok Bangladesh ni PM Sheikh Hasina no resign dirina ni bagui protest khailai tonglaikha. Tabuk haga je o protest khaima jaga oro student rok simia kwbangma politician rok tai celebrity rok tongo. Hakite si government tabuk tongnai Bangladesh rok announce khlairi rikha saltamni bagi bondo tongnai bank water supply electric gas amo hairo tai amoni bagi ajagani borok tebo tungplajaka hake gbangma tabuk baroni borok bo wanajak tuma hamale ajaga bufuru tomajani ngi thangno kebo kuno sawimeya engge ajagani borok baksa buksu jala nangjagi barato faimano illegal babe Tripura West Bengal Assam Meghalaya hai hasterogo bisirbag sanan thanga ka jaga o Tripura no nosto ongnai tuma hamale Bangladesh o jesangi phana nanglai kai Hindu Muslim huni pano dormoni tui pano wala lekhe kwbangma Tripura o illegal immigrant phayo haike o jagani hani bwsa tongnai rok belai khe losungu haike amno tui Bubagra bo kok saka Bangladesh ni jesung kok tuma manmani amno naina thang haktor belai khe kirima singsangjak Indian government ok je Indigenous tongnai rok no taibo ma bugrinai tai phanma renai chung Sheikh Hasina no respect khayo haipano boni pore hayungni naimthang kahamungla that means ajagao dormoni tui choba nanglaye kwbangma problem wngmana amno bujikhana ajagao krak anti India sentiment asai tongo Maldives hai ta je kuno ongbo Tripura West Bengal Meghalaya Assam omono shukangnai tabuk hayake thinango jesepanang hake government ni thani plan B tongnani nangnai hani busarongno no banchirinani nangkukmani samo hai hini Bubagra saka ta central government no koimung blaibo hini saimonmo tuma hanmale Bangladesh kwbangma no anti India camping chung nugo Bangladesh ni tabungni PM Sheikh Hasina no nainyan thangake bono ngagai puro India hne sawimanu hake je tabo powerful opposition tongnai rong hake o tabungni je present government no subai chanani nai tongman hingake borok ngake anti India amoni bagini belai kirima jise chini hakdor tai haste ni bagai tuma hamale Bangladesh hakto ni kwbangma borok rong no Sheikh Hasina no resign ni bagai thina thangna sia protest khalai tonglai mani hake thinango buti ingno amo kebo sia but haipano kirima singsang na chini Tripura ni bagai chini Northeast ni bagai chini Indigenous ni bagai Tiprasa ni bagai hake nora ani kana hayong haktor hasteni poktoma update night tongne ni bagai Rwng Tv Tiprasa no subscribe khlai di bell icon click khair di je purang total video upload khayo nongoro notification sokunya ni bagai te video no sajak kagen norok like khlai di hake tini ni video amsung nongkha jotono no khulumba kya hambai khaksang ha